Dige nadi tainedi tulle sangu pacche dile har lage. Haire nadi tainedi tulle sangu pacche dile har lage. Tainedi beirane jai, suguri dadi tanelloi. Puron hoda idot tuli guji guji haneloi. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Re nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Tainedi bhat hai, ittu bitu gulo jul. Tainne bitun porane mage, tainne bitun porane mage, huji huji rege pul. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Tainedi sora ije, ije maje ekkuru. Tainne bire dol dol honne, tainne bire dol dol honne, une madai ek suru. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Gadur beye todek pade, todek pani ajoli. Tainne bitun porane mager, tainne bitun porane mager, solli tolle ajoli. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Gadur beye pek pare, pekko pari boroni. Tainne bitun porane mager, tainne bitun porane mager, oring sada uroni. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Hojoma gajo gutgute, haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Dile har lage. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. Tainedi dangor jai, hummo tolo duk guri. Tainne bire habbi agon, tainne bire habbi agon, agara dubot suk guri. Haire nadi tainedi tulle sangu bacche dile har lage. টোটাল 13 লক্ষর মধ্যে আমাদের এডিসি এলাকায় প্রায় 11 লক্ষ সামথিং পুরা এডিসি এলাকায় আমাদের উপজাতি বংশধর আছে। এর মধ্যে উপজাতি অংশের 15% আছে শিডিউল কাস্ট এবং জেনারেল মিলে, বাকি সবটাই উপজাতির মধ্যে আছে। এটার মধ্যে আমাদের autonomous district council. তো autonomous district council আমরা কেন চাই বা কেন গঠন করলাম, এটা তো নতুন না। এই রাজ্যের মধ্যে Changma gan hojpei, se Changma gan hojpei ne Changma gan, Changma nach, Changma sanskriti, ja hiju age, bekkani ete hojpai. Senotte iyot je hono dhoronor onusthan hok, sei onusthanot mui ajiri thedung sang. Hiya, mui Changma hojpang, Changma ma bon hojpang, bap bei hojpang. Mui toma idu siddhi gol hoi. Ama Chakma jador. Changma lega sigena, jettet Changma odong gele, Changma ma bone, Changma pinon pinana, jettet Changma odong gele, hi Ingreji, Bangla, Hindi je jane, te jen Changma legi pori jane, iyan ok ama jador hacchek, salen ami Changma obong gecche. Hintu ama Tripura sorkare 2 bojor ol Changma harobe Changma bhasha sigiber. Gurogune sigiber. Gurogune sigine hi pebak? Hudu pebak? He, mastor mohasonye sigebak, sigebak. Hintu ma bon bap bhei lok, tumi jobab dede more. Puo sagune, nadinune, jekke iskulottun enei ei bijerure ki, mastor babu hi hoide, hi sigede? No janongor ma, puri pelongoi, no janongor ba. Ibe hi hoide? Jekke bijer guri ge atte borangattun, sekke ama ma bon bap bheiye sang hi jobab dibong? Senotte ete hotte ei, jette Changma odong gele Changma lega sigana, jette Changma odong gele je Bangla, Ingreji, Hindi jane, te obossoi Changma legi pori jando. Sei bap bhei ma bon lok at tulode, 2 bojor olo sorkare amare dede, ami hoijone sikkei amar nang legana at tuli so bap bhei ma bon lok. Jodi ami ekkan siddhanto nija oye je likhito, sorry, ei je amar je Somla Musa oto banter maddhome oto iya gora para jabo, ar ba ei je bishesh gori biye shadir bepare aro ei je iya, aro Somla Musar odar maddhomeo guri para jabo bili siyan ami siddhanto gojji diye. Goda pittimit settera guri pori agi ami. Hone hudu age patta nei. Babo hudu poi no lor. Ji hudu age ma udis no lor. Dada hudu age sitti udis no lor. Sristi hudu age dada Udinjalor. Ei edokke bottoman amar je obosta. Senotte bad bhei ma bon, gom hubon, bojong hubon, pondit honna, murukko honna, geni honna, oggeni honna, raja honna, proja honna, iyeni ami hobor no pei. Chakma jador baledi habor. Mizoramor Nunsurit Chakma National Council of India-r ek temmang holat Dangu Nirupam babur muot sei song hijekko sunilung. Changma jador baledi hamot uju uju. Changma jador baledi hamot. CNCI, Chakma National Council of India, ekko jigir slogan hoi, Ingrejidi slogan hoi ni, se jigirbo ami ekke sigibong. Sigon guro unore akkoi sigei. De, ei sitti lok na gocche lok idu ejo. Tumi ejo idu. De, jidukkun sigon guro agon bekkun stage-ot video tudile de. De, ejo. Changma jado baledi hamot. Ujo. Ujo. Dibar, dibar mane de, ujo, ujo dibar de. Changma jado baledi hamot. Ujo. Changma jado baledi hamot. Ujo. Ujo. Changma jador baledi hamot. Changma jador baledi hamot. Moi jede Mongol groho dulu hondu Changma. Dap nidi. Amattun hi dap age hona? Idu hi hobor no pang. Dibe ekko tenga joma guri palle, somajot bibhinno category manuj agon. Jara uccho sikkito, ecche Tripura rejjo ho, Arunachalot ho, Bharodot dangor dangor podobit boji agon. Haran tarattun dap elode. Ui sokkene pap punyo hoda udi goi de. Ete punyo gocche de obode majon guri hatte. Ote pare morette. Honde. Hodagan ek hittedi sotto, ek hittedi mije. Sotto hudu ki? Alsi manuchun barabar thei no paron de. Alsi manuchun aro raj bej. Gorot phul bagan mok puloi. Se alsi manuchune select gora hor mottan de, karon sigunor gom degree ekko nei, alsigunor. Assam Panchayat gothon onar poredi dega jiyede prai Changmaune thanat jeinei je case no goron. Ebong Chakmaunor je koyekkan somossya, jomi songkranto somossya, nari songkranto ebong bibhinno samajik je somossani udbhob oi, sini ami amar Adam Panchayat notoba Chagla Panchayat notoba Sulani Panchayator maddhome sei sob somossani somadhan oi. Milere habilong ekko iye 450. Icche hudukkun oboron mone hor? 1 ghonta buddhi. Icche hudukkun obak mone hor? Icche to aro bejo barota. 500 to hajar jebak na bejo bani jini. Hiloi hor, hiloi? Mangso. Mangso? Oh, kison? Moroj baccha. Moroj baccha. Oh. Milebo pare, no pare. Ebong tar je actual tar Indian by birth judi thele, noi jebe to oi pare goi. Ajkal dinot Changma mile morode jo helo hala guri ure mela mili, mela mane boja jigotton mela or. Se mane ni no mane? Na, mui sen mani ni. Aji? Helo helo gurinei judi mela oi parle, te sen do dol nei, karon buro burir ashirbad do lage. Ami bujuribonge olode je tomar Changma Samajik Ponchayat odo jar, tumi hon belot peloloi, iyeni puroni belot peloloi na nuo belot pelor? Ami do ekkene sothik gurinei ekdar guri no pari, hitte dimot manuj bojeyon. He. Ekkene dimot tan bola ole ami pale niye puribo bili mui mone gorong. Hitte ekmot judi ole, he, puroni niyoman haba sire gurinei ekdagi hub khuji. Ar ekdagi ekkore ohuji. Te siyeni ekkene amar sthogito thabatte mone hoi dimot gurinei thebo. Muluk hi tomar solla olo? Bonobhante je tar iya moitri dibos jiyan oye goi siyeni ami palon guribo. Sokkatte sok milen mano ne mano? Sokkatte sok mile ami mano mani noi abar. Te egor jagat hi dayokkun songo puribo na bhante songo? Dayokkun songo puribo. Bhante hono dunne sole? Bhante hono dunne dayokkun na, bhante darai amar dayokkun dujo, iya dayokkunor hada hoide. Bhante hono darai ami dayokkun pare hoi. Ini hintu ebo hintu gorom, gorom, gorom hobor. He, he. Amar dayokkun mane songboda. Dadu, dadu, he, he. Na, ek dagi hodonne, ek dagi hodonne, amar somajot bhante uni oi netritto dedon ek ijebe. Na, na, somajot tara dhormiyo, tara dhormiyo tara somajore elomelo guri dedon to tara. Tara elomelo guri dedon ne, borong somajjanore ekottrito no gotton. Hitteni? Karon ecche sinte guri Bangladesh-tun jidukkun ami bhikkhu songho ani kichu dhormiyo gyan chetona pebatte. Hintu tara dega jatte ikkunu tara ui, iye hinang hoide Nondobalor bhikkhu songho ene hobakki ekkan, Bhobo Siddhi Bhanter bhikkhu songho ene ekkan hobakki, Rajbono Biharor bhikkhu songho ene ekkan hobakki, ami ha hoda dhuribo. Ami je sokkatte sok mile or Parbotto bhikkhu, Bono bhikkhu, iyanot ami dayokkun dayi na bhante nun? Oboye dayi siyot. Hiyong, hiyong, hiyong tulu. Practically Panchashila palana bepare practical jinissan nei amar. Siyan thik age. Te hi guribong ami? Dadu. Ami to baje sane purnima omabosya jedi. He. Te iye une, hi nang hoi, onno jati une. Onno dhormo une tara ekkan iye age. Hi nang hoide protti, jemon Christian une protti robbare tara hi nang hoide girjat jai puribo. Ser ekkan baddhotamulok age. Accha, amar Changma ami hi guribong? Amara thik se, amara thik se iye gurinei amar se sob hintu hi nang hoide se ekkan podokkep ani amar nebar dorkar age. Jodi dhormor an guribatte jene, somajje rokka guribatte jene, unnoti guribatte jene. Bana Panchashil palon na bepare hissu hobor nei amar. Edokke da ase. Te hi, edokke. Dhori thelle sombadi guri thoye de. Ami Sakya bongso, ami Buddho jati. Hintu hoda te ami ejo goi ebong Buddho bondona guri no jani. Te bekkune janibakke emon hoda noi, hintu siyan noi. Bekkune jana poribo. Jehetu ami Buddho jati. Ana olode balli sikke ekkan siyan hoda agede. Oboder britha jormo, bujbe boitta nei manuchchuno songsarot jekke britha jormo. Ar Sakko jati ojong, Buddho jati ojong, Buddho bondona goron na, dhormo bondona goron, te mui Buddho jati hengeri ojong. Dhormoan upolobdhi gora poribo, dhormoan siga poribo. Tui sa, Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami. Se tinno soron no liye bade. Tui hono hissu dam. Iledra uttor dorkar nei motto. Mor olode tui jodi trisoron je holo, ei je hodani ai. He. Iyan mile Nonopal Bihar, iyan mile Rajbono Bihar, iyan mile Tripura Bono Bihar. Amar sobcheye hubot dukkai obogoi. Gabujiuno tombaloi ar toma tomar moddhe dukkai hubot obogoi. Ei samajik ponchayat gotte, samajik ain gotte ai. Samajik ain gotte gele ikkine amar dhormoan thik thele somajjano thik age. Dhormoan thik thele male ami do dhormoan hi hotte, prani hotta koriyo na, prani hotta no goribatte. Te ami samajik gotte gele hakke huro habi, sagol habi, subolongotte suguro sire salam guri. Te siyan ama somaj olo. Amar Oi ekoi hoda. Accha, hi hudum obo? Se iya, puro sugulongo. Se poddotiyan Ekku hole dol obo, bekkun oye duai. Tui je mane siyan somorthon goro. Toile se Phul Sumulongor ei je poddoti iyan, hindukki obo? Hindukki? Ekka bekkagan hi, siyen do iya, nichoi Sumulong guri diye oja bar oyon amar ikkunu. Te oja boi jingiri hobo singiri. Oja bo ugure nirbhor, te jane te. Tui Phul Sumulongan mani lon ne no loj? Mui do Phul Sumulong sangadik guri manong. Ses prokriya. Hi suguri dile? Jate jate ses guri parine, jate jagat jate ami jei pari oi. Agedi Sumulong gotta. He. He, puro habi. Puro habi de. He. Puro habi. He. Senokke poriborton gotte ekbare guri no pari ami. He. Tumi tomar group-o ekmot oine no? Are tumi ekmot noi. No. Ekmot oi no pari bolte. Bejir hundi pokke oyon bej? Bejir ole amai bej. Mane hi? Mane puro habi sugura. Ajole, ajole samulukke guri de bekkani. Bekkani samulukke. Samulukke guri de. Ojayo noi, sibe samulukke guri de. Ojayo noi. Tara, tara. Age mo sami hole mo aro kone samir lom. Sini tu harap. Jemon tui ikko morot tor bo te ta mui aro ikko milere grohon guri. Sini tu osombhob. Harap oi jalo ama Chakma sudomot. Ek number. Ar ek dibo ki? Sini tu otritto ama Chakma jatto harap oi jalo. Oi ki noi tumi hijab pani so. Nari din jalo. Mono dibi, mono dibi. Hon gaottun? Mono gaottun. Samunu sagala. Bohut age. Bohut age. Samunu sagala. Onek age, onek age. Bohut age, gom age. Jate noi. Ada ama bodo bodo jeba ko. Ekadik, ekadik. Istri te grohon guri no paribo guri sei jigan. Siyan ikko, siyan ikko ain toiri gorana. Ain, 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 ain. Jate se dhoronor, se dhoronor karjokolap noi, se dhoronor ain par gorana. Bodli debar ami iya, se dabi rai bari. Tor UGT tare anine ami Chakma bhasai Chakma horobe sige. Poredi do ami ei je amar Chakma bhasai, Chakma bhasai Chakma horobe mastor dabi guri pattong no. Je Bangla mastor loi soler ki aro toma Chakma mastor. Mane Chakma mastor niyog goro, Chakma bhasatte. Ei dabiyan ami ragi. Tripura rajyo sorkare alada bhabe Chakma training dok, Chakma horobe. Ekkene na, iye na, ei hoda, hoda guri guri ekkene, ekkene, আচ্ছা, আচ্ছা, diri otte. Abar diri otte, je ekkene, ekkene. Indi te poribar longe age. Oi, oi. Te sot gom no pan, te undi jebo. Siyan Sagala ponchayetor, Adam ponchayetor onumodon lai. Te je jebo. Ebong iyono thana dorkar je, aro ekko manuj Adam ponchayetot soibogi. Si ekko hoito siyan gom ne banney, siyan Adam ponchayete siyan onumodon dibo. হ্যাঁ, ঠিক আছে। Siyan thik age, uro iyeno rakke di, iyeno somadan aro ekkan jana usit. Ji. Jemon, oi Johornogoro tara parshoboti deba. Ei siyan ullekh thana usit. Siyan je sigon sigon 10-12 gocche, 15 gocche adam begun. Adamani tin. Se iyen amar dristir age. Adamani thik moto na, Renjuan thik moto. Adam ar Sagalai. Adam ponchayat Sagala amar. Tarpore jai. Sagala kintu mane Sagala ekkan Sagala. Iyan hali to guri pare. Nei. Hintu ubon jemon ekkan mone palo roda utti. No pale na baddhotamulok hono dorkar nei. Bekkuno. Heh, prostab elo de. Onumodon guribe. Bhante tun se onumodon loine no obo to. No obo to. Manujottun obo to dai obo. Oi to. Hono baddhotamulok noi. Na, na, iyan prostab bhante. Baddo no obo. Baddo no obo. Ami se baddo nore pujibar ami. Oi to, oi to. Dayok kune han siyan. Oi to, oi to. Ikke baddo nore hi phala no phala tara siyan, siyan tara hada. Tara ama dayok kune ami hon jasai guri pari. Ei siyan oi. Jiyan ami sei, mane jiyan mukko uddesho. Jiyan bekkunottu upokar. Ami bekkune sei. Ami to siyan to phale ase. Ponchosil palebar udije ba paccho niti mani sulibar hoidane ami 500 tenga horoj no gurir. Ar indi bana bana dan, dan gurir. Songho dan, otto porikkar dan, bhumi dan, Buddho murti dan, hiyong dan, sibor dan, kothin sibor dan, moha kothin, moha kothin sibor dane il no muri. Obhinobo moha kothin sibor dan guri lokkho lokkho tenga dali, sokkadi gorib jador sompotti benalot peler. Bana onusthan onusthan gurir, nittage beboharik bhabe Buddhor sikke sigibattei, dhormo niti palibattei, somaj baledi hamot dibe tenge horoj no gurir. Endokke sodok baji dhormo protipalonot amar punyo hamebar hono bo dega no jaor. Iyen ekkan ami iye guri pari. Ami prostab akare ami iye guri pari. Mane, mane, jar jar sida mone, jara mone hoi tara pale, jara mone hoi tara pale. Prostab ami guri. Ba Talukdar jiun banor. Sibe judi morot oi pare de oi, mile obo ni no obo? Age no obo. Se lega age? Lega noi, songrokkon quota thebo. Songrokkon quota mutabek obode. Ikke ek tritiyangso bade to hicche jebo. Accha, na, na. Beyanno ki joggota tale mile goi no? Ha, o pare. Amar group member somoy Beparan olode ami icche idu bibinno dan, umuk dan, sumuk dane jorjorito oi jelloi. 1000 tenga poisa dalir, mondir, mondir, mondir gurir. Siyan noi hodan. Siyan asole siyeni noi. Dhormo jinis mondir banale ami Buddhist sroddha ebong progga, dan, sil, bhabona hoye de. Ebong siyot sroddha no thele bhikkhu gure mui mane. Mottun jodi progga gyan no thai, mui dhormo yo guri no sini. Karon ama Buddho dhorman eto gyanor dhormo, tattun honodin jodi na, na, mui hotte jemon ami bana mondir tuli tuli thebong. Na, na, na. Kothin somadan guri thebong. Na, siyan noi. Manuj je hono ekkan onusthan, jemon ami ecche iyot je onusthanan gojji, amar je ponchayet porishod gothon guribong, iye, sagala, iye, rajyo porishod gothon guribong. Ei rajyo porishodot prothome keno amar ecche nach gan, kichu sanskritik culture keno ana oye? Ei bebostahan hamakkai gorana dorkar. Ikke amar rajyo porishod age, rajyo porishode siyen dealing guribo, dhormoano bepare hi obo, te agedi ja sulibar solle, ei rajyo porishod solar ei gothon obar poredi ami rajyo porishodor toppettun ami chesta guribong bibinno bhabe Hiyong mondirani hingiri develop gora jai, ar loge loge manuchchuno idu Ponchosil hedikke guri palon gora jai, se bepare ami mane uddog nejebong. Prottek adamottun harbari ijebe ecchon tara serjon pachjon, hintu hajar hajar manuj roi jeyondoi aro bad bagi. Tara serjon hoda hi mani bekko gore gore no manibak. Haron gari je eta ke themmo jar thar. Na, na, tara chinta dhara guribe ekkene. Amar jador je Ekkan problem olode tumi onege hobor po. Mo bappo Sneha Kumar Chakma, jokke partition oi, sokkene Parbotto Chottogram jate India pai, tar je rajnoitik je odhikar ani elo, siyan jate ami ei upobhog guri pari, sokke tar loge hub kom manuj elo. Mane siyan ekkan problem hom siyan. Te tumi jodi paro ei rajnitibid ijebe, Plato jodi paro, Plato. Plato dokke mane lega dujje, sokkene actually library mane do, sources of information mane do, tatte hub osubidha elo. To arekkan olode ami je jugot agi, sei jugot olode information mane emon bej oi jiyegoi, mane hon information ami use guribong siyan hoi no pari. Santosh Chakma, Hina Mohan Chakma, Birosen Chakma, Shanti Bikash Chakma, Bisheshwar Chakma, Bikash Chakma, Laljoy Chakma, Dinobondhu Chakma, Nilomoni Chakma, Suraj Chakma, Priyodarshi Chakma, Sumonto Sen Chakma, Godaram Chakma, Dorbasa Chakma, Joymoni Chakma, Charu Kumar Chakma, iyote 16 jonor agere gomedon. Sobhapoti nirbachon gotton, tara ja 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 lage. So rejjo ar lage tara toiri gotton. Tara nang dilo. Tara tuni jok, ja ja iye bu. Ami aro Sale Monugangot tumi soho sobhapoti dila. Amar se iye bo bade, sibe bade iyot thatte amar hi hoide? Soho sobhapoti tinno. Tinno thatte. Tinno thatte. Tinno matro thatte. Tinno noi, ami sot ekkan hoda anni. Se tiyo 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 sot ekkan hoda anni. Ami sen hoda pore hoda noi ni. Bo, jehetu tui jate bo, bagi paccho, সহ সভাপতি। সভাপতি দল। Ta tumi siddhanto loiyo, ami manibo. Na, na. Feni, Feni, Feni. Feni, Feni. Feni, oi. Na, na, se ta already president aiye. Na, sen tara iye pore, sen tara sen iye guriba. Sen tara iye guriba mane. Sen tara thik guriba. Sen tara thik guriba. Suluani tara thik guriba. Suluani tun pore guribo, ar ko guribo, tai du. Thik age. Sroddheyo Niranjan Chakma, Dengamottun. Te tare ei bibhinno meeting-ot sahajjo guri ditte je ejal harbari, iye he ejal harbari oyon rejjo bhittik. Siyot te Kina Mohan Babu, Gondasorattun, Biman Dewan, iya, Munuangottun, Debobroto, te onuposthit age, Manik Chakma, ejal habinei gurine Shanti Bikash Chakma, ar Motilal Chakma. Boibo. Boibo. Mui. Mui. Mani solim. Mani solim. Amar egen elo ekko rajyo bhittik committee guribong. Te ecche tumi amare nobbat gurinei guri ei je 65 jonor je committee baneyo, tomar motamot mujim, tomar icche mujim ei committee bo guri utte. Te amare je tumi eto bor daitto sabi do, te ami mor je committee jigun agon, 65 jonor je committee, ei committee manuchchune ami mui darai gorong, aja gorong, hamakkai ami ei je amar jedokkani ham siri thebo, ham siri jodi lo obo, tumi amare hoiyo, bibhinno jemon gothontontro, aro bibhinno je prostab, se prostabani idu alochito oye, sub committee jigun alochona gocchon, tara se prostabani iyot amare gojei don di, ami seni gucchiye guri, ami ei seni goda committee nangani tomare protti sagalai sagalai Suluani ponchayete ami di padebong. Ei iyagan, ei hodagan ami tomare di pari. Ar iyan amar jemon customary law, customary law bepare onek hoda utte ebong sibe osombob dorkari. Ei je amar Manbola murubbi, ei ama je iye jigun ecchon, ei bokta Manbola gorba jigun ecchon, tara amare hoi diyon, sibe hamakkai jadi madi amar sor gora poribo. Ei je Changma Rajya Porishodo je logoi committee gore lak, di din song kolorobo tulilo. Te iyot ei di dino sobat ikko milere lecture dete no dilung. Milere najilak bote. Najilak bote. Kintu ekkan hodai hono lak de. Siyan udyokta ekka puje dicchon, tara hoyto offer diyon hobatte, tara raji noi. Ta tui iyende hi tor hono protikriya agey ni nahi? Ebong na muiyo sunan loiyong, je mui tumi mile bosta hore do pela, ama mile jo hore ni nei, te tara ei udyokta torobotte hi de, tara hoyto offer diyon, offer dile tara raji noi. Ta tui iyenore hi democratic hobe na undemocratic hobe? Democratic ar undemocratic noi, iyen je amar joggotar obab. Te ama mileunore ami sebhabe gori tuli nuari.